cieszę nie tylko z wyniku, ale z gry. W końcu weszliśmy od razu od początku, od pierwszych minut w spotkanie, jak i w pierwszej i drugiej części. Fakt, że zdarzały się pojedyncze jakieś tam błędy niewymuszone, kilka takich tam strat dziwnych piłek, ale cały czas chłopacy byli nakręceni przez całe 60 minut i chcieli to spotkanie wygrać i tak się udało. Nie mówmy, o co my gramy, gramy przede wszystkim dla siebie, dla kibiców, to jest najważniejsze. Wynik może przyjdzie, może nie przyjdzie, najważniejsze, żebyśmy byli zadowoleni i to wychodziło.